Кху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أكرم الناس أتقاهم». АллахӀан гергахь уггар диканиг, уггар гӀолехь верг нахана юкъахь и мила ву? «أتقاهم», Делах тӀех сов кхоьруш верг, АллахӀан дозанаш лардеш верг, иза АллахӀан гергахь уггар шух гӀолехь верг, диканиг ву-кх боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. АллахӀу субхьанаху ва таӀала аятехь иштта билгал а дина иза: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Боккъала шена гергахь шу гӀолехь верг мила ву боху АллахӀа? «أتقاكم», шех тӀех сов кхоьруш верг ву боху. Ӏарбо вара аьлла, я Ӏарбо вацара аьлла, я Ӏаьржа, я кӀай, башхо а яц, гӀолехь хилар агӀо АллахӀан гергахь мила ву, хӀокху аято билгалдо, кху хьадисо билгалдо, Делах тӀех сов кхоьруш верг иза гӀолехь ву. Амма вуьшта къаьмнаш юкъахь вай хьалаьцча, и шеко йоцуш Ӏарбо къам, и къам хьакъастийна ду АллахӀу субхьанаху ва таӀала, цу юкъахь элчанаш бахкийтарца, рисалат, шен гергара жайнаш даларца. Иза къаьмнашна юкъахь болуш болу къастам, башхо вай дийцча, иза шеко йоцуш Ӏарбо сийлахь лакха бу, амма хӀора стаг ша-ша ваьккхича, вай дуста, муха дустар ду, хӀокху хьадисан, хӀокху аятан тӀе а тевжина, Делах тӀех сов кхоьруш верг и гӀолехь ву. Хьадисехь, кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا فضل لعربي على أعجمي». Ӏарбо вара аьлла, цхьа сийлалла яц цунна боху Ӏарбо воцучунна тӀехь. «إلا بالتقوى», Делах кхерарца бен. Делах кхоьруш валахь и Ӏарбо валахь, я Ӏарбо воцуш кхечу къомах валахь, я Ӏаьржа валахь, я кӀай валахь, башхо яц цунна, Делах кхерарца бен. Нагахь санна Делах кхоьруш валахь, Ӏарбо а воцуш кхечу къомах стаг, масала, иза гӀолехь ву-кх Делах ца кхоьручул а, Ӏарбо валахь а иза. Иштта кху хьадисехь вайна кхин а хӀун пайда болу? Делах кхерар болх, и Делах кхерар бохуш долу хӀума, цуьнан дозалла гучудолу вайна. Иштта Делах кхерар, хьо оцу дозалле, оцу дарже кхочур вац хьуна, и такъва бохуш долу, Делах кхерар бохуш долу, оцу дарже хьо кхочуш вац хьуна, Ӏамал йича бен, Ӏамалца бен. ХӀунда аьлча Делах кхерар, вай хьалха ма-аллара, хӀун ду? АллахӀа де аьлларг дар, АллахӀа ма де аьлларг Ӏаддитар, АллахӀца ийман дилла, АллахӀца ийман дилла, дилла ма дезара. Цул тӀаьхьа АллахӀа де аьлла долуш долу авамирш ва навахӀи, Делан амар кхочушдар, АллахӀан нахӀю Ӏаддитар. Иза Делах кхерар ду. Иштта вайна кхин хӀун пайда болу хӀокхахь? Адама хьалаайлуш хилар, цуьнан сий лакхадолуш хилар, بتقوى الله, АллахӀах кхерарца. Иштта, وأن من كان تقيا كان له الخير في الدنيا رفيع الدرجة في الآخرة. ХӀокху дуьненахь а сийлахь ву иза, хьалаайна ву иза кхечу нахана юкъахь. Лакхара ю цуьнан меттиг АллахӀан гергахь. Иштта лакхара йолуш йолу меттигаш эхартахь а, лакхара даржанаш чохь а хир ву иза ялсамани чохь, иншааллахӀ.